Pamiarsa, makudang-kudang pangupaya kamargiang antuk nglimbakang olahraga daerah, silih tunggilnyane malarapan nglaksanayang kejuaraan. Tios sida nincapang sarin-sarin pamargi atlet, taler ngwantu baga sane mapaiketan antuk nglimbakang kawagedan calon-calon atlet potensial. Asosiasi Kabupaten Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia, ASKAP PSSI Buleleng, nglaksanayang Futsal Championship. Kejuaraan inucap wantah matetujon nangiang tur nglimbakang kawagedan-kawagedan futsal ring Buleleng, utamanyane saking para generasi muda. Kejuaraan Futsal Championship sampun rajeg kalaksanayang olih Asosiasi Kabupaten Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia Buleleng nyabran warsa. Pamekas warsane mangkin kamiletin 26 klub futsal antuk malomba mungguh dados tim futsal terbaik ring Buleleng. Ketua ASKAP PSSI Buleleng Gede Suyasa ngwedarang malarapan kejuaraan warsane mangkin, klub sida ngicen pembinaan tur nglatih anggotanyane. Antuk selanturnyane Buleleng pacang madue calon atlet potensial ring sajeroning ngamiletin kejuaraan sakadi Porprov Bali ring kalih warsa sane jagi rauh. Klub-klub taler nguduhang mangda nyinggihang sportivitas tur fair play ring sajeroning pamargi lomba. Suyasa ngaptiang ring lomba mawasana mangkin nenten wenten marupa kompetisi, nanging taler ring galah pungkuran sida nangiang klub-klub futsal anyar ring panyaja PSSI. Saat ini kita mengundang seluruh anggota klub yang ada bernaung di bawah ASKAP PSSI. Jadi sasaran kita adalah klub yang ada di dalam ASKAP PSSI. Nanti kalau klub ini nanti sudah bisa membina, melatih anggotanya, maka tentu kita juga akan memiliki potensi untuk pemain-pemain Porprov di 2 tahun yang akan. Kompetisi sane ngangge format turnamen kalaksanayang ring GOR Buana Patra ngawit tanggal 5 Desember kantos 14 Desember sane jagi rauh. Komang Yuda, Bali TV.